В столице Бельгии при отвращен теракт на центральном железнодорожном вокзале. Как сообщили в полиции, после небольшого взрыва все находившиеся в здании и на площади люди были эвакуированы. По данным кризисного центра Брюсселя, бельгийские военные, которые дежурят на улицах в центре города, нейтрализовали преступника, на котором был так называемый пояс смертника. Очевидцы говорят, что видели лежащего мужчину, из-под одежды которого торчали провода. В Вашингтоне прошла встреча президентов Украины Петра Порошенко и США Дональда Трампа. Лидеры стран обсудили, в частности, ситуацию на Донбассе. Трамп заявил, что Соединенные Штаты широко вовлечены в дела в Украине. В свою очередь, Петр Порошенко сообщил, что встреча была полноценной и детальной. Мы отримали тверду підтримку з боку Сполучених Штатів, підтримку і щодо суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. І тверду підтримку в продовженні реформ в Україні. Сполучені Штати Америки підтримують, залишаються відданими Мінським домовленостям і впевнений в тому, що ми маємо вимагати від Росії повної імплементації Мінських домовленостей, причому безпековий пакет, який полягає в тому, що має бути припинений вогонь, відведена російська артилерія, танки, системи залпового вогню, забезпечений безперешкодний доступ спеціальної моніторингової місії ОБСЄ до всієї території, включно з кордоном. Також лідери обсудили економічне співробітництво, в тому числі і з участі міністрів енергетики і фінансів США. Після зустрічі з Дональдом Трампом президент України провів зустріч з міністром оборони Джеймсом Меттісом. Вони також обсудили ситуацію на Донбасі. Порошенко выразил благодарность за поддержку суверенитета и территориальной целостности Украины со стороны США. Кроме того, украинский лидер призвал к сохранению единого международного фронта в политике санкций против России. О том, что ограничительные меры против страны агрессора необходимо сохранять, заявил и министр обороны США. Пенсионная реформа Украины должна быть сбалансированной, отвечать интересам государства и граждан Украины и гарантировать справедливые высокие стандарты социального обеспечения. Об этом на встрече с президентом Украины заявила директор-распорядитель Международного валютного фонда Кристин Лагард. Также Порошенко и Лагард обсудили перспективы проведения приватизации, реформу сферы государственных финансов и продолжение борьбы с коррупцией. В Украине впервые заработал сервис, который поможет бросить курить. Он состоит из бесплатной горячей линии и веб-сайта. Обратившись по телефону, онлайн-чату или электронной почте, курильщики могут получить качественную психологическую помощь. Специально обученные консультанты также подскажут действенные методики. Причем в каждом случае специалисты учтут индивидуальные условия клиента. Иногда может помочь просто моральная поддержка. А порой без медицинских препаратов или лечения в специальных центрах не обойтись. Якщо людина дзвонить і вона в певних сумнівах, вона не знає, чи хоче вона кидати чи ні, то консультант, звичайно, його задача порадити і мотивувати людину кинути курити, знайти спільно з нею якісь причини, які є актуальними саме для неї, для того, щоб позбутися тютюнової залежності. По статистике, в Украине около четверти взрослого населения курит, и 70% из них пробовали бросить. Ожидается, что консультантам этого центра удастся помочь многим из них расстаться с вредной привычкой. Ми тоді говоримо, що ми вам можемо порекомендувати задуматись над тим, щоб визначити конкретний день відмови від куріння. Це такий буде важливий день, в який ви припиняєте курити. Сервіс розробила общественная організація «Життя» совместно з Міністерством здравоохранения України. Руководствовались успішним опытом многих стран, в которых уже работают подобные сервисы. Важливість цього сервісу в тому, що надає таку підтримку в поведінці для людей, щоб вони кидали курити, і тим, хто вже налаштований кидати курити, підтримати їх в цьому. Атмосфера допомоги, дружнього такого підтримки, дружньої і кваліфікованої підтримки психологічної тим, хто на шляху до свого здоров'я. По мнению экспертов, такой сервис в Украине ежегодно будет охватывать до 6% курильщиков. Опросы показывают, большинство из тех, кто безуспешно пытался бросить курить, поддерживают подобные проекты. Положительный опыт уже есть. В Таиланде такие службы помогли бросить курить 20% всех обратившихся туда людей. В Турции успешно отказались от табачной зависимости 7% курильщиков, которые воспользовались помощью.